Growing up ain't easy. Too many things to do weekly. Too many thoughts to think deeply. Too many thoughts to be sleeping. Yeah, oh my god, I'm not eating. I feel so empty, I'm receding. And all of my friends are misleading. All of these posts and the lives they're leading. Yeah, oh, no way, I ain't gon' stand for this today. I'ma keep my head down, I'm okay. I don't wanna listen to a word they say. And we all know fear is a slogan. Yeah, and we all helmet mang được này. Pokari hotram aru आडवे जदि निजर तेल पड़ी दियो भल पका दवा आरु गोटे आइबो हेवी ब्लैक देन নাই বসা परफेक्ट बहुत बढ़िया लगे ମୁଁ ଭିଡ଼ିଓଟା କରୁଛି ଠିକ୍ ଠିକ୍ ମସ୍ତ ଲାଗୁଛି।
ଉଡ଼ିଗଲା। ଯିବା ଅସୁବିଧା ଅଛି ଉଡ଼ା ନା ଧୀରେ ଚଲେଇବୁ ହେଲା। ଯିବା ଏଇଟା ତ ଟୋଟାଲ ବହୁତ ଏଇଠି ଡୁବି ଯାଉଛି। କଣ ମୋ ପାଖରେ ନା ୱାଟରପ୍ରୁଫ୍ ମୋର ୱାଟରପ୍ରୁଫ୍ ଆଇଫୋନ୍ଟା ନେବି ନା ଆଉ ପାର୍ଟି କେହି କରିପାରିବେନି। R15 ନେଇଛି ଆଇଫୋନ୍ ନେଲେ ଟୋଟାଲ ପୁରୀ ଯିବା ସମୁଦ୍ରରେ ଫୋନ୍ ନେଇକି ଡୁବିବେ।